Hoy hay nuevo video. Aquí les voy a enseñar un truco para... Si un perro pitbull les ataca, como el que tenemos aquí adelante, que es mi perro pitbull blue, les tengo algo. Necesitan agarrarlo de las patas, tumbarlo, ponerle la mano esta en el cuello. Ahí les enseño cómo. Sultán, ayúdame por un video. Y así tenemos el Sultán bien tirado en el suelo porque no sabe el idiota que le iba a hacer esto. Adiós.